Польша, Греци, Армени ӑстисемпе пӗр шайра Чӑваш Ен кулинарӗсем те тупӑшрӗҫ. Иртнӗ эрнере Минск хулинче иртнӗ кондитерсен тӗнче шайӗнчи конкурсӗнчен чӑваш хӗрӗсем киле ылтӑн медальпе таврӑнчӗҫ. Тӗнчипех палӑрнӑ тӳресене те тӗлӗнтернӗ премӗке хатӗрлекенсемпе Алина Сусметова курса калаҫрӗ. Юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче Беларуҫ Республикинче Молдова, Польша, Латви, Узбекистан, Греци, Раҫҫей пӗтӗмпе 15 ҫӗршыври кондитерсем тупӑшнӑ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче иккӗмӗш курсра вӗренекен Александра Пшанова унта эрешленӗ пӗремӗк хатӗрленӗ. Ӑмӑртӑва кампа хутшӑнасси пирки сӑмах хускатсан Мария Ягина вӗрентӳҫӗн Александр тӗлӗшпе пӗр иккӗленӳ те пулман. Пике шкулта вӗреннӗ чухнех тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлессипе ӑста пулнӑ. Ҫитменнине ӳнер шкулне 8 ҫул ҫӳренӗ. Конкурса 100 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Саша пӗремӗк ҫине Нарспи сӑнарне ҫырчӗ. Ку ӗҫе 3 кун турӑмӑр. Пирӗн пӗремӗк пурне те тӗлӗнтерчӗ. Тӗлӗнтернӗ ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи титуллӑ тӳресем ӳкерчӗке компьютерпа туман тесе те кӑсӑкланнӑ. Пир ҫине тӗрленӗ пекех курӑнать пӗремӗк ҫинчи сӑнар. Кӑткӑс ҫимӗҫ чустаран хатӗрленӗ ӗҫ алӑпа тунӑ пӗремӗк номинацире Александра Пшановӑна ылтӑн парнеленӗ. Пике Нарспи сӑнарне ахальтен суйласа илмен. Ӑна ҫак поэма килӗшет иккен. Ҫитменнине чӑвашсене шӑпах Нарспи поэмипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ун тавра чӑваш тӗрри вырӑн тупнӑ. Александра алла хӑнӑхтармалла пирӗн умра тепӗр премӗке илемлетрӗ. Тӗнче шайӗнчи конкурсра палӑрнӑ ылтӑн премӗке вара яваплисем вӗрентӳ тӗслӗхӗ вырӑнне усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.